Gugul, gugul, saling baru. Suara sebut gugul. Sané mangkin durus ayabang laba-laban sami. Raris Ida Betara, taler anut panugrahan Ida Ratu Sri Bagawan, indik pamargi malih bos-bos Ida Betara iriki kaler ring perempatan nujur kangin, ngrereh palinggih Ida Betara ring Buda Manis. Wus punika kaler ring jaba sisi Pura Payasan Wanagiri munggah kauh raris ring Mariagang kelod. Ring perempatan raris kauh ring margi dauh LPD punika rauh saking kelod. Wus punika malih kauh ring gang sisi kauh, ring Tempek Kauh kelod, ring Tempek Pulung rauh saking kelod. Wus punika ring perempatan Tempek Pulung mawali kangin Ida Betara malinggih ring Pura Puseh. Kadi sapunika indik panugrahan Ida Ratu Sri Bagawan, ledang Iratu sinareng sami, mustika krama Banjar Adat Bebalang, riantukan ring pamargi pinih dahat rahina mangkin, ledang sinareng sami mangda prasida ngiring Ida Betara malancaran malih bos-bos. Inggih, matur suksma. titiang ring semeton pecalang mangda wénten ngonék ring jeroan, mangda pang-pang dumunan ring sisi kelod Prajapati. Aturang titiang ring inggih sami matur suci, mangda kalinggihan palinggih Ida Betara Ratu Mas, taler tirta, mangda kalinggihang ring ajeng Prajapati. Dan pang-pang Ida Betara sami kantun buren becik, ledang puncak mangda ngranjing dumun. Malih bos-bos, tunas basa titiang ring inggih singgih Ratu Sri Begawan, mangda ngrereh ring Ida Betara Ratu Mas. Ida Betara Bang ring ajeng Prajapati, mayunan sauh. Ida mriki. Apa ada sih, kopongnya sih, kedoyan. Tukar, tukar. Rokoknya Marlboro nih. Kosong. Ya, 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 ya. Tunas titiang ring Ratu sami, ledang icén margi dumun bos-bos. Tunas titiang Ida Betara jaga makerep ring mangkin. Tunas basa titiang ring singgih Ratu Sri Begawan. Tunas basa titiang ledang mangda mamargiang kerep ring Ida Betara Sakti Ratu Mas. Pempatan taler. Taler tunas titiang ring gong sami rauh ring pempatan. Sapunika taler tunas titiang ring pecalang, ledang mangkin ngaturin krama sané ring sisi kelod manulintang ring Toko Nusa, sané baler ledang sinareng sami rauh ring pempatan. Banget tunas lungsur titiang ring Ratu sami mangda prasida ledang nagingin pinunas kalih pinglungsur titiang. Inggih, matur suksma. Ledang malinggih, malinggih, sinareng sami, malinggih. Ledang malinggih. Ke depan, ke depan, Gus. antuk gramelanan. Durus mangkin nyambungin utur rengga sami. Malih pisan, titiang matur ring Ratu Gramelanan, Gubuk Gobalang. Durus petani, amanin utur rengga sami. Lepas, lepas, lepas. Lepas, lepas, lapakan kami dulu. Lepas, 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 kami, lepas. Melinggih, melinggih. Ring perempatan Kangin. Urip kaler nuju Pura Plaosan Wonogiri, munggah Kangin. Kangin nuju ring Pura Puseh. Dugas titiang majeng linggih sang jero mangku sugih, anut papahan ayah-ayahan, sané sampun aturang titiang sané tuni. Lédang mangkin sami mangda ka amongin. Durus Ida Betara Truna Panyuran Kangin, pun. Hyang Sri Semaya, Hyang Durga Murti. Aji matongan menawi Hyang Sri Ayu Masa. Ulun. Anu anjanganku. Ya, anjanganku para sama menawi Hyang Kaki. Hyangku. Arwa Buddha Mencari. Buddha Mencari. Ayo mencari. Wah. Samangku, menang kalian samangku, dan bersida. Mawali balik bos mundur balik. Dan bersida yang kalian. Jam 1. Masih tadi jam 2. Ya, orang. Jam 2. Di sini. Sabtu ya. Jadi Sabtu. Cang. Malam Minggu. Tawar bulan Bandung, cuma tes kayak Rasid. Oh, iya. Atas saya belum deh. Baik.